қалай жан, бақытты ғұмыр кеш, ғұмыр ке, күлімде. Ойбай, зорға бұтырдық ау мен. Келесі ән дайын ба жігіттер. Батыр ақын әкім. Батыр ақын әкім. Қосылатын ойнағаны деп тұрмайды. Ақын менен қосылатын ойнағаны әдемі. Әкім менен қосылатын ойнағаны әдемі деп тұрмайды. Басқа. Батыр, қазақтың батыры, білмейміз бе, шықырдай қазақтың батыры қолдай жоқ. Абай атамыз, және көптеген облыстардың басқара, Тұрмен Елеуова, Жүрбай ағамыз, қызды кішкентай баламыз өледі. Қандай ән? Келсеңізші едік, білетіндер келіңіздер. Кім бар? Батыр, ақын, әкім. Кім? Келіңіз. Ой, бағана біздің кімнің енесі ғой. Батыр, ақын, әкім. Кім боларын деп жүрген бала десек? Батыр болар мекенсін, елін қорғаған, әкім болар мекенсін, елін сыйлаған, ақын болар мекенсін, жазар жыр әнді, аман болшы балапан. Бұл қадар қатып жүрмеші ма? Рахмет, ана рет қолыңызды бүйтіп көтеріп отырсыз, басыңызды қасып. Айта білсеңіз келіңіз, бірақ нақышына келдім, орындайын деп баяғыда бала көрді. Конкурсына қатысып мейтін. Келесі ән бар болса, бірақ қандай ән бар? Ой, бар ма? Айтып, күттім, мен тұр. Луна, сосын анда, Була, айтып, мен тұр, құрметті ағайындар. Енді маған қарап, әнді бірден табуға болады. Әй, красавчикке қосым етіп, қойындаш бірдеген әріп, құш көріп. Атыңыз кім? Ипан. Ипан апай. Ол емес.
Oğlumuz. Aytun Kırptır Kur'an oğlumuz mu? Өзі сұлуда, өзі жаста.